Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ҫу кунӗсем ҫитсенех Атӑл леш айккинче вӗренӳ форумӗ иртнине хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Чылайӑшӗ ӑна маларах хатӗрленме те пуҫланӑ, проектсем шухӑшласа кӑларнӑ. Регионсем хушшинчи Молгород форум ӗнер уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут иртет. Форум ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен пырать. Яланхи пекех ҫамрӑксем палаткӑсенче пурӑнӗҫ. Яшсемпе хӗрсем ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленӗҫ. Апла пулин те форума йӗркелекенсем тавралӑха тата та илемлетме тӑрӑшнӑ. Калӑпӑр, ҫитес ҫулсенче Шупашкар 550 ҫул тултарнине аса илтерес тенӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев форума кашни ҫулах килме тӑрӑшать. Паянхи куна эп кунта ял каччисемпе хӗрсемпе те калаҫрӑм, хула каччи хӗрсемпе те калаҫрӑм. Килнӗ кунта инҫетри районсенчен, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, пӗтӗм республикӑран кунта килнӗ. Хуласенчен те, районсенчен те. Ҫавӑнпа та урӑх площадка пире кирлӗ мар, ҫак площадкӑрах кашни ҫул пирӗн пахалӑхӗнчен илсен улӑштарнӑҫемӗн улӑштарса пырас пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхрен ҫӗнӗлӗх шыраҫҫӗ. Вӗсене тата лайӑх майсем туса памалла. Кӑҫалхи форума 1500 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫамрӑксем кунта вӑхӑта халь ирттерме килмен. Кашни хӑйне килӗшекен ӗҫе пурнӑҫласшӑн. Пӗрисем ҫӗнӗ проектсем сӗнӗҫ, теприсем хӑйсен ӑннӑ ӗҫӗ пирки каласа парӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта ятарлӑ лаптӑксем уҫӑлӗҫ. Журналистика, ыркӑмӑллӑх, культурӑпа пултарулӑх, экономикӑпа предпринимательство, ҫӗнӗ пурнӑҫ таппи тата ытти те. Кӑҫал ҫӗнӗ юхӑмсем те пур, курав центрӗ тата уҫӑ калаҫу лаптӑкӗсем. Унта каччӑсемпе хӗрсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ, шухӑшӗсене уҫса пама пултарӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вара палаткӑсене илемлетеҫҫӗ, чире форум вӗҫленнӗ кун палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Анастасия Алексеева, Антон Вовк.